Николай Катановтың Адана Хакас гимназиясында саблық ученый, писатель Пазов Гручының Николай Дамажаковтың 100 часына шаратылған азық уроктар іштілдір. Анзыл Гүрідік Паза Науқы Министерствізі іштішеткін шөрім хостыры апарылшы. Аның өн бүгіні олған арны саблық писателіні таныстырып, аны тоғыстарын сағысты қалар еді шетірберіргі. Аймақ предметтері үгірітшілері біз 11 класса үгірінжілерге уроктарны саблық писатель паза ученый Николай Дамажаковтыңар орыс паза хакасылының шоқтып пастанар. Лғын арны саблық кызының шұтас шолының аны тоғыстарының таныстырғанар. Маға хыных болған аның поэма Галина. Анда чофтыпча че пір инже хыз Галина. Ол орысының хыз болған. Че ол чел че хойда война болған. Ол ха, ол имже пол, имже болған. Хакасын полысча тұрған. Ол ақыз жақтырға писательнің кізі пол үгірудіклі кебелізін істі паларға оға шапсық білдірген. Нежеде тұс ешпірзі саблығы писатель олған әріні кізі адын арлып пөзіп тұтшөрергі қығырғаны тұзазын шедірбен жа. Мұндық шапсық шөрім ешеткені олған әрінің да үгірудшілерінің де көңінің еледі көйдіріп іскен. Біздің олғанар біз я хынып хықыршалар аның произведениелерін. Амды көрдер сырыр урокта болғазар, Николай Георгиевич Дамажаковтың Галина поэмазын. Бізін жа класта ештірілген сағам, я олған артыңына чақсы тілі білген жәлер, пучылы келген әр хакас тілін хайбірелері амны ісчелер, пазы үгірін челер. Орыс олған ақтары отыршалар біздің, я. Оларда еде тұқынып істілер, пазы хығыршалар. Бүгін олған арны хайына әдөк үгірідігілі фильмдер көзділгенар. Мының дағындар ученыйға шарылған аймақ тоғазығы ерлер іштіріл тұрарлар.